yang sering dialami itu biasanya panas, flu, batuk. Nah, kalau panas, ya ini mulai dari bayi, anak-anak, dewasa. Kalau panas, kita bisa terapi itu di area tengkuk sini, supaya darah lancar ke kepala. Lalu di area belikat, sama kayak tadi, belikat kanan, belikat kiri, lambung. Terapi itu. Jadi kalau anak lagi panas, terapiin aja, ulangin. Nanti dengan diterapi gini kan sumbatan terurai, darah lancar. Dengan darah lancar kan daya tahan tubuhnya meningkat. Jadi yang berperang melawan virus itu tubuh dia sendiri, seperti itu. Imun dia sendiri. Ya, jadi ini ya untuk panas, tengkuk. Tapi gini dalam kondisi duduk ya. Kasih minyaknya nggak usah banyak-banyak, seujung jari, asal basah aja ininya. Soalnya kalau terlalu kalau dia lari-lari dia malah dia butuh keset sebenarnya, cuman jangan terlalu keset. Satu di sini, ya anaknya diterapi, dua di sini, bentur-benturin seperti tadi, ya lebih rapat lebih bagus, jangan gini. Satu, dua, jangan gini rapat. Pindahnya pelan-pelan tuh, rapat. Ya, balik-balik, lalu sini juga sama. Ya. Lalu sini. Oke. Nah, ini panas. 1, 2, 3, 4 ya, panas. Nanti videonya putusin dulu.